Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno kha khaio norok kahamno tongna hwnwi. Songmung channel tini khe twi phaijago kha sujini cake khainani hwnwi norokno kwlai khe bahai khe sujini cake nogo, oven sarano khlai chaiman obono phaidi nailaiano. Nahadi ang oro nakha suji, bazarni paimani obo hai 1 cup nakha, bono tabuk mixer o gura khainai. Tai aboni pore, gura khaimani pore tabuk ang kaisa manwi o dudh nanai, dudh adha cup. Dudh adha cup naui o jaga o chini gura rwnai, nokni chini nono ang mixer o powder khlai nakha. Powder hwnkhe datino geleo aboni bagwi. 3 chamuch ang oro ri rwkha, chini powder, tabuk o jora o thok rinai, thok bo 3 chamuch no rwano. Thok kwchak rok ta rwdi, thok kuphur no rwdi, amo bo thok kuphur bo amtwi hai thok rwdi, bahai jate kwrwi jat. Ang khe sunflower rwkha, sunflower oil hwnkhe kunu bahai kwrwi, belai no cake rokni bagwi khe kaham. Hwnkhe chini thok dudh no tabuk mix khainai, thok belai no dudh bai mix wngnani tugo, aboni bagwi kaham khe mix khainai. Mix khaibaimani yagulo ang oro lebu bwtwi 1 chamuch rwi rwkha, norok nangkha hwnkhe vinegar phano rwi mano, nong thani lebu bwtwi kwrwi hwnkhe. Hwnkhe ani yago khai vinegar kwrwini bagwi ang lebu rwi rwkha, lebu bwtwi. Mix khaibaimani yagulo tabuk o jaga o suji rwsinai, suji rwui mix khainai. Jotono lukhlai bai khe suji, obono tabuk mix khainai, suji no bo kaham khe. Mix khaibaimani yagulo nahadi kisa gono hai wngkha, obono tabuk tai kisa dudh rwnai, 1 chamuch moto dudh rwui kaham khe galoknai. Galokbaimani yagulo suji no khe rest tona nango. Norokni thani time tongkha hwnkhe norok 2 ghonta swk phano rest tonwi tondi suji kiyokna nangmani bagwi. Hinkhe ang khai kholobwi 1 ghonta rest tonwi tonsinai. Norok nangkhe 2 ghonta tondi kholobwi. 1 ghonta ni yagulo check khai nailaigrana bahai wngkha. Ang norokno phunukgano tabuk. Nahadi bo hai gono wngkha, mane no suji kiyokha abo hai. Khe tabuk aste aste khe tehe dudh rwui taisa gulok phinai. Dudh bo norok ek loge ta rwdi, twrwk twrwk khe rwdi thik wngnani bagwi. 2 chamuch moto dudh rwkha, ang haino hai gulok phinai. Kaisa norokni thani haino hai koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha khe norok subscribe khainani ta pokdi, ta pokdi norok like rwnani ani video no, tai norok ani video rokno bo share khainani ta pokdi nokni friends rokno, aswkno hambai. Hwnkhe nahadi ang vanilla essence kisa rwi rwkha o jaga o, cake rok motomnani bagwi. Norokni thani vanilla essence kwrwi hwnkha hwnkhe norok elaichi powder phano rwdi, hai khe elaichi bwchwlwi no phano tokhrup rwdi. Ang oro vanilla essence ani yago tongmani bagwi ang pas soi phuta rwi rwkha. Rwbaimani yagulo mix khaimani yagulo tak baking powder, baking soda rwnani jora. Jodi no suji 1 cup rwkha hwnkha hwnkhe baking powder 1 chamuch rwna nango, chamuch kotor bai, table spoon bai. Tai baking soda hwnkhe chamich chikon bai, tea spoon bai, kaisa rwna nango. Abono tabuk mix khainai. Sujini cake jodi no norok sramwi tongkha hwnkha hwnkhe baking powder, baking soda no je muphurna phuru aphuru no norok mix khai rwdi. Swkang bariya rwkha hwnkhe chaya, karon bo se phumulok rwnai ba, hwnkhe aboni bagwi moida rogo hwnkhe ek loge phano rwi mano, kintu sujini o hwnkha hwnkhe last o rwui muphurma digi rwkhai belai no kaham. Nahadi ang o jaga se muphurnai, norok steel ni daba phano muphundi, hai khe cake tin rogo phano muphundi. Ang khe obo hai norok restaurant rogo order rwkha hwnkhe biryani rok bo hai rogo sokpai o jaga se muphurnai. Oro bo cake muphunwi chai mano, aboni bagwi norokno phunuknai. Norokni thani cake mulok kwrwi khai oro rogo phano rwi cake tin rok kwrwi hinkhe oro muphunwi mano aboni bagwi. Hinkhe ang eko paper tongo ani, eko bag paper, obono ang chiri rwkha norok kwrwi hinkhe, chwrairokni poriman sada khata abo phano chiri rwi mano. Kagoj rikha hinkhe cake tikhlainani easy ta, bejal kwrwi. Hwnkhe ang muitu mankha ani yago choco chip tongo, ang choco chip kisa ri rwnai teibo cake thongnani bagwi, chocolate bahai khe motomnani bagwi. Ang obono choco chip no rwui mix khainai kisa, mix khaiwi rwnai, tabuk mix wngbaikha. tabuk dasinai o jagao. Twrwk twrwk khaino danai, nahadi, sujini cake hwnkha hwnkhe aswk liquid hwnkhe chaya, amtwi hai gono wngna nangnai, gono nahadi norok ani ojon sai mankha na, aswk gono wngna nangnai. Obono jotono poriskar khai oro rwbainai, jotono poriskar khai rwbaikha nahadi. Bono tabuk kisa jariwi rwnai, bising rogo kaham khai hapnani bagwi kaisa jari rwnai. Taisa o saka o bo haino hai ang choco chip rwnai, tai ani yago kaju, almond badam no bo ang kisa rawi tonkha, obono bo saka o ri riphinai, kothok wngna bagwi tai naithoknani bagwi. Nahadi badam rok rwbaikha jotono. Tabuk muphunmani digi thanglai sinai, ekdom ready. Hinkhe yango hinkhe ang kaisa cooker no hor kom khe 10 minute swkang no heat khai tonjak. Belai no dorkar heat khainani swkang bariya cake rok muphunna hinkhe 10 minute heat khaina nango. Bisingo kaisa stand rijak, tai cooker bo rwja, manwi rwja nango, karai hai khe cooker, norok nangkha hinkhe patla hwnkhe khamwi thanai se. 45 minute bono kholobwi tonai. 45 minute ni yagulo phadi nailai gira nai nahadi ekdom chak sawi phumulok chawi mungkha, check khai naiginai kwcharo ekdom kwchar center o khe check khainai. Nahadi clean no phaikha, jodi no clean phaiya hwnkhe tai 10 minute se norok muphundi kholobwi. Ani khe clean phaikha tabuk tikhlai sinai. Nahadi tikhlai baikha ekdom norok nugwi tongkha na kwchak khai mun wngwi motom jip jip bo wngwi tongkha, thanda khe norokno rawi phunuknai. Nukha na bwle bwswk kwlai khe nogo khlai chaiman. Nahadi tikhlai sinai aswk tungya, tungmani hamya kho, kutung no kho, obo chana muchungma bagwi dati no ranai. Nahadi o manwi bo kaham no tongkho aro tikhlai taisa khlai mankho. Sopung sopung norok nugwi tongkha na bwswk sopung sopung tai ukluk digi bo norokno phunuknai bwswk kaham ma kai mungkha nahadi easy khaino kagoj kago kwchak khai bwswk phumuloka ekdom norom sopung sopung. Nahadi abo hai tabuk norokno rawi phunukgano, rawi bisingni bwswk norom na, nahadi bwswk sopung sopung norok nugwi tongkha na, sijagwi tongkha na, chocolate bahai motoma jip jip wngwi tongkha, bwswk norok nugwi tongkha na, choco chip rok ekdom kwlai, norok nogo khlai chadi, taisa malai phinai next video.